Neli Hamren Town ameiphu lapen ke APHLC Central Committee Assistant Organizing Secretary Central Committee along ta. Lasi ini ke alam neli ningjejelo pusi matha. Arni kongko pen ta sitame patumi hajong Hamren Town Area Committee Executive latum dolo neliphi lapen ke alanglitum ningjedet aphi abangke neli ningthuthedet pu abang chokchedetji athe neliphan kekroi arat atum ta manghu mangram dokokji. Lasi ethe theni albisi neli ningje-o-e. Te isi abangke Hamren Town along arpu neli resignation kachipi pu ta avelang, puthe just tomon isi hini atomon langno ahok japlo, puvoiphit tame resignation abang neli chipipedetlang si alangtum abangke dolor pensi nangkethanlo, lapen ke alanglitum si labangke lam abangke nangkachuri ason nangnaklo seta neli kaprek alam neli dam-o-e alam ave. Seta konatne konatne keklem kechokche, kedam kechokche ketheklong pensi neli ta akaprek asai angdeng abangke pangno nangkokji athe ilitum rong aso atum ke ahokpet pensi keklem APHLC party pangtang nang, lapen laso party pehai nang. Laso party hai pen det longri akesung pen jok unji mene pu pensi penang ove kimi atum apor chepanahoklo, lapen apor chipilo laso party aphan. Seta pini theklonglo All Party Hills Leader Conference, thihek pen APHLC party amen ta jumesen, lapen ke ilitum aparty, APHLC party a president ahin pen sitame a party kaprek kaprek political party a leaders atum aphan ba komane intellectual atum aphan, komane thek muchet ri muchet a leader aphan laso party along vanve tik ke itum a party haihe pu laso target a policy abang ave Central Committee ahin pen ta. Laisi lo, pen hini a point abangke APHLC Central Committee along party a president lapen ke party angbong spokesman, latum banghini angbong kachetonte ningkan hini kethom bak le-etlo. Laso aphi chuning hetjong alangtum kachingrumji aphan, ning isi kedoji aphan alangtum press meet sitame dolo. Laso aphi ta koson thakthak angthek abangke dokoklo. Lasi Karbi Anglong arat aphan, Karbi akhei aphan kachongthuiji nangnak a result abangke klangbom neli ahin pen kachechar abangke. Lasi party aron ke-ot nangji ke isi party pulotangte lake arpu dorep, assistant secretary puji, organizing secretary puji, party spokesman puji, financial secretary puji, office bearer angdeng tin si dorep, a department dorep motamuti ke. Halaso department ateng pen keklem kele damde kechok damde abang neli theklonglo. Ketheklong alamthe kopilo, bisar alam parnisi ajong party a president aphan, J I Kathar aphan amephi kekai kaprek kaprek political party atum. Dak abangke party aron ateng pen langdam pulotangte dak ke mephi thordet aphi ke press meet komatlo pinangpo. Central Committee a president secretary un-e pulote spokesman do, spokesman aphan papinoi. Pi apotlo party spokesman pipesi, party leader atum pipesi kaprek youth wing atum ahin pensi laso aputhak lamvoi kapipidun, labangke party aron asap dam limledet pu abangsi neli chinidam. Lapen ke kedamtang penang apor along ilitum ove kimi angbong pen itum asongja Karbi Anglong along top Angtong Ingti aphan ning kachethe homosti 26 along jasemet ove kimi atumsi ardi pilo. Laso ardi along penang asongja atum amen neli pu ingtungte ladak adak nangkachejokdun chok pen ajok party angbong sitame kachetonte do thedung pu abangke neli checharlo. Lapen ako aber nangsun thutuk along Vothatlangso LA angkang along dak party a president Bikram Hanse akehai pen chenglok Dhoneswar Rongphar akehai atum pen kejapon, laso party mesen jibon pusi neli ahin pen tame alanglitum neli party kejoin 2022 August tarik 25 arni si kejoin. Halaso aphrang Dhoneswar Rongphar pen Bikram Hanse neli hem hangdetsi penang kecheng pen jun lam chethanlo. Alangtum pen pura che-share pamelo lam kedo-an sitame itumsi jatnoi laso party aphan kapangtang ni lapen kasolai ni aron hatu itumsi party pinangpo pen chingki-et aphi, neli joindet aphi, ladak Hamren town arlo a-leader inut banghini atum neli puthak nangkelang un-e, neli det kali, Socheng constituency along Tennyson Timung lapen ke Lawrence Teron, alanglitum banghini ta dolang. Nelitum aphan district committee ahisap lo, neliphan ke District Committee Assistant Secretary nangponlo, lapen ke hala Longren Sai aphan ke Financial, lapen Tinson Timung aphan ta arpu kaprek piponlo District Committee along sitame. Laso arni abangke nangvaidet pen, ako next executive ahut abangke alanglitum dak Hamren angbong a-leader atum, o latum aphan ke songja kehok pon abangke netum pen kroi thekthe. Laso alo abang tokjir pen District Committee a-President Bikram Hanse aphan pidetlo. Lapen anparta netum ningkan isi angbong ke arpu avepin pensi laso party aphan klemlo. Lapen aphi abangke Town Committee lata neli si kipu seng anang, lathe ladak party keklem ni, town ajo abangke chuning Town Committee election dokok tahai pu aron ateng pute chuning si kedo nangpo, lasi sochini amesi kesenglo. La sengdet aphi penang klemlo, lasi angsong pen ta penang alam nangchecharlo pusi neliphan abangke Central Committee an nangvaiponlo. Laso along sitame neli aphuthak hamkhe do ajahak abangphu neli jongtung te itum ajirpo jirpi atum angse lapen alangtum konatne konatne kechokche kele damde politically keklem aklong kelele lahai theklonglo. Laso aphi non abangke Bikram Hanse lapen Dhoneswar Rongphar angbong ta District Committee keja abangphu ta kachetonte abangke thedung lapen cheloving khangjanglo. Bar bar lo neli Central Committee aphan pressure kepi, so party pangtang alang pulotangte Amri LA lapen ke Rongkhang LA prapjin pen immediate seng nangpo pusi neli ahin pen ke pachetaklo. Sitame penang keklem abarim atum aphan neli ke akimi lang tema ba ilam ador ta ave mene. Si alam ador kedo atum aphan, kachini atum aphan neli contact lo. Penang atum aphan, abarim leaders atum aphan, ladak West Karbi Anglong sitame prapjin pen ilitum chingvai nangji, lapen homosti sirkep a-President Secretary pen pina talks dosi itum prapjin pen laso party kapangtang aphan thedung akachingvai abangke do nangpo pusi chingvai linlo. Sitame neli abangke latum abangke LA mate District Committee a-meeting ke-call ke abangke ajir dinglen khangjanglo. Lapen phone cho-call pusitame call back abangke avedet titi neliphan ta. Lahai alam kadokave kachepere aphan neli ning hangpik. Lapen ahok neli khei, Karbi akhei reng nangji pu pen 2007 pen ASDC along branch a-secretary keklem pen chenglok, aphi Amreng a-constituency along CC along financial secretary ta neli penang apor klemlang. Laso aphi thu Hamren dokok apotsi Hamren town a-secretary ASDC along ta nangpeklang. Laso ta Hamren town arlo ke penang anadim ke neli kapehai akam ta klemlo. Laso aphi ASDC a-party ahin pen ta party keja atum memedet ajoine si bar bar lo neli Central Committee aphan pressure kepi, so party pangtang alang pulotangte Amri LA lapen ke Rongkhang LA prapjin pen immediate seng nangpo pusi neli ahin pen ke pachetaklo. Sitame penang keklem abarim atum aphan neli ke akimi lang tema ba ilam ador ta ave mene. Si alam ador kedo atum aphan, kachini atum aphan neli contact lo. Penang atum aphan, abarim leaders atum aphan, ladak West Karbi Anglong sitame prapjin pen ilitum chingvai nangji, lapen homosti sirkep a-President Secretary pen pina talks dosi itum prapjin pen laso party kapangtang aphan thedung akachingvai abangke do nangpo pusi chingvai linlo. Sitame neli abangke latum abangke LA mate District Committee a-meeting ke-call ke abangke ajir dinglen khangjanglo. Lapen phone cho-call pusitame call back abangke avedet titi neliphan ta. Lahai alam kadokave kachepere aphan neli ning hangpik. Lapen ahok neli khei, Karbi akhei reng nangji pu pen 2007 pen ASDC along branch a-secretary keklem pen chenglok, aphi Amreng a-constituency along CC along financial secretary ta neli penang apor klemlang. Laso aphi thu Hamren dokok apotsi Hamren town a-secretary ASDC along ta nangpeklang. Laso ta Hamren town arlo ke penang anadim ke neli kapehai akam ta klemlo. Laso aphi ASDC a-party ahin pen ta party keja atum memedet ajoine si pini monit abangke kombom ajoine si pini komane komane ali kachu-en atum ke ningje tahai, matha tahai. Laso arlengpu ke ihidunjoi, ihidunjoi pu mathaji mane sita ke-ongdung amonit atum kabuji un kamatha thek atum kematha abangke ASDC abangke pini ahok khei longri apharman kachesong alangtum mesen lapen apor isi ke Karbi Anglong along me thakthak lang athak kachesong lapen MOU 1995 1 April ta alangtum 30 department kevan atumlo. Lahai kadokave Karbi Anglong rat ta chinilo. Sita Central Committee along banghini abangphu kachetonte pen ajok pini ASDC atum ta chebhak phun ajoine si palomso apor ke chekak untong thekret masi neli penang apor klemlo, aphi ke APHLC vang pen sitame non abangke angsong along kachetonte abang thedung theklonglo. Laso ketheklong abangke ASDC arni ahut me thakthak lang thak pi apotlo chekak nangkok, pi apotlo Congress atum hai nangkok, halaso ahut party along banghini ahormu kachetonte, banghini abangphu kachetonte pen ajoksi chemphang-ik daklo party, laso ajoine pensi Congress abangke nanghaidetlo. Thik ason athaksi pini APHLC along sitame J.I. Kathar group lapen Angtong Engti group abangke pini neli le kaningje chot kali, pini social organization kedo-an, Karbi Anglong arat kedo-an kaike si belek lo. Lapen itum J.I. Kathar abangke APHLC party ahem amaiphu abangke itot prong hu kaningje belek, social media along kaningje belek titi Angtong Engti hai aphanta. Lasi laso ateng pute Karbi Anglong arat ke ning achethe thai avedetji. Lapen ke ove kimi atum aphan jasemet apor abangke phalangno dundedet nangji pu abangsi neli ahin pen kachecharlo. Lasi pini neli laso press meet kangni nangkok abangke ne ke neli ning tungte seta patumi Hamren town keja ajihak asongja atum neli puthak lam ningjedet apotsi neli ahin tame ningje nangkoklo. Lasi ephrang kevangji lang apor an sitame neli ta kapanghodetji aphan ke neli ning hanghe. Lapen laso party BJP party along neli dunjui pusita laso party along ta hajat noi sabi kathi atala ke itum Karbi akhei alongsi kedo. Lapen laso party along pi apotsi kedun nangkok alamthe. Akhei Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong a Chief CM, alangli kejapon, neli kachechardun ateng ke, neli party prekjam koiphesa aphrang ke neli penang alang puthak neli lam ningje-o-e lapen pini arni sitame alangli keklem kedam mesen theklongsi neli laso party along jasemet alangli akhei Doctor Tuliram Ronghang CM si neliphan penang alam chingkilo, lasi non thi ajir dingdelo, neli laso party kejoinji aphan lapen kejoinji abangke ongdung khangjang, lake aphai neli nangthan thelo non, media angno ke neli than the, lapen pini press meet along nang-ingdun ingtung-o atum sitame ajahak abangke komane komane pen laso dokoklang asap sap difference, lasi itum kejoinji abangke ongdung khangjangji, kadokave penang aphai lerok-i, Socheng lapen Amreng pen Hamren town pangrumpet pen penang asongja atum abangke joinji, lapen patumi Hamren town APHLC a group atum press meet kangni pen ajok patumi laso a media ketheklong pen tove lapen todap angbong ana penang homosti 26 atum abangke neli along phone nangpalesi methang methang homosti alongsi laso APHLC party aphan ning kachethe abang komsom binong pu abangsi approve abangke theklonglo. Athe neli jongdaklo, dak abangke keklemdun tap abangke klemdun tap ingtungtelo. Athe khei aphan ko-ansi chongthuipo, Karbi Anglong arat aphan ko-ansi lam patupo pen ko-ansi lam pon unpo. Re-election do-i puta, Siklon Throk puta re-election avedetlo, re-election do-i mu 2027 re-election doji. Lapen ke Karbi Anglong along development scheme kevan ason ko-an loma opposition pu amat ason tin ka-oppose dun asonsi theklonglo, kisumar adim mesen adim ke itum oppose dun ta heno mati opposition pusita asonsi neli kechecharlo. Isi abangke Karbi Anglong along non patta keron ta chokche tangho, lapen ako hini abangke flyover kevan ta chokche tangho. Are flyover kevan Diphu along gorong vareji pusi kipu alangli. Sitame Diphu along ke flyover vanvepin seta non ta arnisi het neli Diphu along kedo ju irui bak do seta neli pechome hadak phangokpiklang. Arlo chethaplut-lo pulote, building arlo chethaplut, room arlo lutanglo pulote. La-an apor lang, non a flyover etangte lang mati. Seta flyover kevan abangke rat aphan emergency immediate kedam kevang joike aphan, ha rail station an kedam kevang ke joike aphansi itum a Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli vanlo, laso scheme kevan abang itum choro nang, lapen ke ako non hithi ruini ruithom aphrang all Assam along by-election dolo, laso seat pho angbong itum a party ahin pen sitame hadak alliance pu dodun, halaso alliance along sitame penang alam akam klemdunlo, APHLC party ahin pen sitame seat pho ta BJP abang haidetlo hadak. Pen isi alam public atum mathalo, next 2027 ba 26 abangke Assam along sitame Congress a party kehai angreng thehoi nangnak kosonsi chinilo sitame Congress atum among ta aphi ong aphi a seat abangke aphi ong chirui ong lasi India government along noi, Assam government along noi, non ningkan kep. Pini neli si kaningjelo, ningkan kep ke lake pahiduk un-elo. La BJP asorkar si dolang, lapen ke laso along abangke apor kachepanahokdun ke ali avedetji. Laso ajoine pensi penang ove kimi atum apor ador kesupik ajoine pensi penang ove kimi atum abangke laso non nelitum join det pen aphi lo pulote January tarik kep pen ke program en pheji, homosti tin sitame party atum pen chingki chingvai penang alam dolo, lasi Laso along sitame ahomosti tin ta laso APHLC aparty ahin pen mass joining kedeng dengponbomji BJP aparty ahin pen, lasi party kaprek kaprek pen nangkejoin dun dopik alang, lasi pini jasemet nanglitum angno laso press meet kephan nangkok alamthe abangke thihek pen nangtum aphan pachinipon ke la-an cholo. Lasi kaprek alam dolang setame non neli pini ningjedet pulo tangte ajahak alam abangke kasiksak dolang, lasi mo la neli kejoin arni ajahak alam klanglang, ajahak alam ako bang jongsi kopine alam nangputhu pute labangke iya chedan nangkok ni mati di, lasi ajahak abangke neli kaningjelo pute ajahak alam abangke kasiksak kadokok-ik, lasi penang alam la-an alamthe than pensi nangtum aphan chorolo, pini neli jasemet nangtum aphan tongsekot pen kepha pen nangtum neli along nangpale thekpo, lasi non boi kaningje lamthe abangke pansing tonthok.